Ah, is fìor thoil leam cuairt a ghabhail. Sìos is suas, thall 's a-bhos. Tha slighe fada romham, am measg nan craobhan. Fiadh-bheatha mun cuairt. Wildlife all around. Fiadh-bheatha mun cuairt. Chan ann oirbhse a tha mi a' bruidhinn. I'm not talking about you guys. Ach iadsan. Èist. Tha na h-eòin a' ceilearadh. The birds are singing. Tha na h-eòin a' ceilearadh. Tha an ceum seo rud beag dìreach, ach bha deagh adhbhar airson a thogail. This is a very straight path, and it was built with a purpose. Na Ròmanaich? Cha b' e na Ròmanaich a bh' ann, the Romans, na Ròmanaich, ged a bha iadsan dèidheil air rathad dìreach. 'S e loidhne-rèile a bha seo. This was a railway line. 'S e loidhne-rèile a bha seo. Anns na seasgadan dhen linn a chaidh, thàinig cruth-atharrachadh air lìonra rèile Bhreatainn. Chaidh stèiseanan, stations, stèiseanan agus loidhnichean, lines, loidhnichean a dhùnadh, agus b' e seo aon de na slighean-rèile a chaidh a chur a-mach à cleachdadh. Put out of use, a chur a-mach à cleachdadh. Taghaidhean doirbh dha-rìribh agus cha dèanainn-sa càil dheth. I can't even decide which pair of walking shoes to get rid of. I know, all shoes are walking shoes. Ach chan eil mi an seo airson turas a ghabhail sìos Lanark eachdraidheil a-mhàin, oir tha ath-bheothachadh an seo. There's rejuvenation here, and I don't just mean the trees and the bushes. Tha mi a' dol a choinneachadh ri fear a tha mion-eòlach air fàth mo thurais, the purpose of my journey, fàth mo thurais. Nise, ma tha mise dèidheil air a bhith a-muigh, 's e trèanaichean a tha a' toirt toileachas dha Alasdair MacCaluim. Hi, Alasdair. Hi, a Chaluim, ciamar a tha thu? Tha gu dòigheil. 'S math d' fhaicinn. If I love the outdoors, then Alasdair loves trains. Ok, ma-thà. Chan eil càil as fheàrr leis air làithean dheth na splaoid air an trèana, an outing on the train, splaoid air an trèana. Alasdair, nach innis thu dhomh càit a bheil sinn an-dràsta? Ok, tha sinn air am Bruach Thuaidh, no Tweedbank, anns na Crìochan. Seo deireadh na loidhne far a bheil park and ride agus far a bheil busaichean a' coinneachadh trèanaichean is mar sin air adhart. Agus 's e loidhne ùr a tha seo, no seann loidhne a th' ann? Well, tha an dà chuid sean agus ùr. Chaidh a thogail ann am meadhan an 19mh linn, agus an uair sin chaidh a dhùnadh ann an 1979, ach bha iomairt làidir ann gus ath-fhosgladh agus tha e air fosgladh gu ùr ann an 2015. So, agus nuair a chaidh e ath-fhosgladh, b' e sin am pròiseact rèile as motha ann am Breatainn fad 100 bliadhna. Dè do bheachd air mar a chaidh tòrr loidhnichean a dhùnadh, ma-thà? Tha mi a' smaoineachadh gur e mearachd mhòr a bh' ann, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e gu math beag-fhortanach. Nam biodh iad air an cumail fad 20 bliadhna eile, cha bhiodh iad air an dùnadh, fios agad, oir tha na beachdan againn air atharrachadh cho mòr bhon uair sin. Càit am bu toil leat fhèin loidhne rèile ùr fhaicinn? Oh, well, bu toil leam tòrr loidhnichean ùra fhaicinn, ach gu sònraichte tha beàrnan ann an taobh tuath na h-Alba, ann an Siorrachd Obar Dheathain. Bu toil leam cuideachd rathad iarainn fhaicinn gu Cill Rìmhinn. Is dòcha trì no ceithir mìltean de rathad iarainn ùr gach bliadhna, gus am bi an lìonra mar a bha e bho chionn fhada. Glè mhath, tìoraidh an-dràsta. Cheers. Tha daoine a' cur gàire air m' aodann a bhith a' siubhal air trèana. Chaidh 650 mìle de loidhne-rèile a dhùnadh sna seasgadan, agus gu leòr dhiubh sin ann an sgìrean dùthchail. Adhbhar tàmailt agus bristeadh-cridhe do mhuinntir nan sgìrean. Dh'fhaodar a ràdh ann an dòigh gun robh iad fada bhon t-sùil agus fada bhon a' chridhe. Uill, gu deimhinne, tha an loidhne seo stèidhichte ann an cridhe nan sgìrean agus nam bailtean agus nach math gun d' fhuair iad seirbheis trèana a-rithist. Adhbhar toileachais. A reason to celebrate. Adhbhar toileachais.